ទាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ជីកសិកម្មលើដំណាំស្រូវតែយើងគួរតែប្រើប្រាស់បែបណាបាទឲ្យត្រូវទៅតាមបែបបទនិងមានប្រសិទ្ធភាពទៅលើដំណាំរបស់យើងបាទបាទចំពោះការប្រើប្រាស់ជីនេះខ្ញុំតាមការចោះធ្វើស្រែបង្ហាញការចោះស៊ើវេឬក៏ចោះសួរបងប្អូនតាមភូមិហ្នឹងនៅមានមួយចំនួនក៏នៅបាយជីទាំងដីអត់ទាន់អត់មានទឹកគឺបាយចាំទឹកឃ្លៀងប៉ុន្តែការធ្វើបែបនេះគឺវាអត់មានបានផលប្រយោជន៍អីទេគឺដូចយើងយកលុយទៅបាយចោលអញ្ចឹងព្រោះយើងដឹងស្រាប់ហើយថាជីរុក្ខជាតិត្រូវការសារធាតុចិញ្ចឹមគឺស្រូបពីក្នុងដីអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់ជីបន្ថែមពីលើដីហ្នឹងយើងរុក្ខជាតិរបស់យើងមិនអាចស្រូបបានភ្លាមភ្លាមទេហើយជីដែលយើងប្រើប្រាស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាអង្គធាតុរឹងអញ្ចឹងវាត្រូវការទឹកដើម្បីរំលាយហើយវាជ្រាបចូលទៅក្នុងដីទើបរុក្ខជាតិស្រូបពីដីយកមកប្រើប្រាស់ឡើងវិញកាលណាតែបងប្អូនបាច់ជីនៅពេលដែលដីអត់មានទឹកជីរបស់យើងគឺវានៅលើគោកដដែលហើយវានឹងហើរទៅបរិយាកាសនៅក្នុងរយៈពេលណាមួយអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ជីគឺទាមទារឲ្យបងប្អូនបាច់ជីនៅពេលដែលស្រែយើងមានទឹកស្រំល្មមអាចធ្វើជីរលីបានហើយការបាច់ទៀតសោតគឺយើងត្រូវមើលពេលដែរគឺជ្រើសរើសពេលណាសមស្របដូចជាពេលព្រឹកឬក៏ពេលល្ងាចតែសំខាន់គឺនៅពេលដែលស្លឹកស្រូវរបស់យើងស្ងួតព្រោះជីមួយចំនួនដូចជាជីយូរ៉េកាលណាទៅវាត្រូវទឹកវារលីលឿនហើយវាអាចបង្កទៅជាបញ្ហាដល់ស្លឹកស្រូវផងយើងផងដែរនឹងចំណុចជាបន្តទៀតនឹងគឺយើងគួរតែប្រើប្រាស់ជីទៅតាមដំណាក់កាលត្រូវដឹងថាដំណាក់កាលណាដែលរុក្ខជាតិត្រូវការជីបែបណាឧទាហរណ៍ដូចជាស្រូវអាយុ15ទៅ30ថ្ងៃយើងត្រូវការជីយូរ៉េដើម្បីជំរុញដល់ការលូតលាស់ការបែកគុម្ពហើយនឹងធ្វើឲ្យស្លឹកវាមានពណ៌បៃតងកម៉ៅល្អយើងនឹងស្រាប់ហើយថាស្លឹកវាមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងការធ្វើរស្មីសំយោគដើម្បីជំរុញការលូតលាស់ហើយនឹងផលិតនៅគ្រាប់ស្រូវនឹងជាបន្តទៀតគឺការប្រើប្រាស់ជីតាមតម្រូវការជាក់ស្ដែងកាលណាតែយើងប្រើលើសតម្រូវការគឺវាអាចបង្កទៅជាបញ្ហាឧទាហរណ៍ថាដូចស្លឹកស្រូវរបស់យើងគឺពណ៌បៃតងល្អហើយដូច្នេះយើងមិនចាំបាច់ត្រូវប្រើជីអ៊ុយរ៉េច្រើនបន្ថែមទៀតទេព្រោះកាលណាតែប្រើច្រើនក៏រុក្ខជាតិរបស់យើងវាស្រូបយកមិនអស់ឬក៏កាលណាតែវាស្រូបទាំងអស់វាអាចបង្កទៅជាបញ្ហាទៅជាស្មោកទៅជាមានសត្វល្អិតមកបំផ្លាញឬក៏ជំងឺកើតឡើងច្រើនដែរសត្វល្អិតគឺដូចតែមនុស្សយើងដែរអញ្ចឹងឃើញល្អតាក់ទាញអញ្ចឹងវាប្រកបជាមករោគដែរហើយនឹងនៅពេលដែលស្រែរបស់យើងមានស្មៅច្រើនមានសត្វបំផ្លាញឬក៏កំពុងមានជំងឺយើងមិនគួរនឹងប្រើប្រាស់ជីទេនឹងចំណុចជាបន្តនៅពេលដែលស្រែគ្មានទឹកដូចខ្ញុំលើកខាងដើមហ្នឹងឬក៏ស្រែមានទឹកច្រើនពេកតែកាលណាតែមានទឹកច្រើនពេកក៏យើងមិនគួរនឹងប្រើប្រាស់ជីដែរព្រោះអីវាsolution អាល្បាយជីហើយនឹងទឹកហ្នឹងគឺវាអត់សមសមមាត្រគ្នាទេអញ្ចឹងវាអាចនឹងហួតទៅលើអស់វាអត់បានទៅក្នុងដីប្រមាណទេអញ្ចឹងយើងគួរតែប្រើនៅកម្រិតល្មមដែលសមស្របនឹងចំណុចចុងក្រោយហ្នឹងគឺមិនត្រូវបាច់ជីមុនឬក៏ក្រោយពេលភ្លៀងធ្លាក់បាទចំណុចនេះសូមបន្ថែមគឺហេតុអ្វីបានយើងមិនបាច់ជីមុនពេលភ្លៀងធ្លាក់ព្រោះយើងដឹងស្រាប់ហើយកាលណាយើងបាច់មុនដីស្រែយើងវាអត់ស្មើទេពេលខ្លះវាមានខ្ពស់ទាបនៅពេលដែលទឹកភ្លៀងមកវានឹងហូរពីទីខ្ពស់ទៅទីទាបអញ្ចឹងជីរបស់យើងមកគាត់ជារត់ទៅផ្ដុំតែមួយកន្លែងហើយល្អតែមួយកន្លែងឬក៏អាចដល់ស្មោកហើយកន្លែងដែលខ្ពស់ខ្ពស់ហ្នឹងគឺវាអាចនឹងអត់ទទួលបានជីប្រមាណទេហើយក្រោយពេលភ្លៀងធ្លាក់ភ្លៀងភ្លៀមលីជីទៅបាច់ភ្លៀមក៏អត់ល្អដែរព្រោះឲ្យស្លឹកស្រូវរបស់យើងនៅសើមអញ្ចឹងវាអាចនឹងធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់បញ្ហារបស់ដល់ដើមស្រូវរបស់យើងផងដែរបាទអរគុណបាទអាចារ្យលោកទៅខងហើយតេតងទៅនឹងបញ្ហាចំណុចមួយដែលខ្ញុំចង់សួរលោកថាតេតងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ជីពេលខ្លះខ្ញុំឃើញករងជីនឹងវាមានការរហែកហើយជីនឹងវាលក្ខណៈតែក្តាំងជាប់គ្នាជាមួយទៅនឹងការបាទជីក្តាំងចូលគ្នានឹងហើយវារហែកវាប៉ះពាល់ជាមួយបរិយាកាសតើវាអាចបាទខូចគុណភាពជីដែរឬក៏យ៉ាងណាដែរបាទបាទជាក់ស្ដែងហើយគឺបណ្ដុំសារធាតុគីមីនៅក្នុងករងជីនៅក្នុងជីហ្នឹងគឺត្រូវបានគេប្រតិកម្មដើម្បីបង្កើតបានជាជីហើយគេដាក់នៅក្នុងថងមួយមុនគេស្រោបករងពីក្រៅគឺដើម្បីជៀសវាងកុំឲ្យជីវាប៉ះពាល់ជាមួយនឹងបរិយាកាសខាងក្រៅឬក៏ប៉ះជាមួយនឹងទឹកព្រោះកាលណាតែប៉ះជាមួយនឹងខ្យល់ហើយនឹងទឹកគឺ
sa thiết chi đừng ở nắng viên đừng miền bắc được cắm hỏi về ai đừng thưa ơi vì khối trung tri rồi có việc bắt băng sa thiết châm nào mùi chứ nó pe là bom bom chi cả sẽ có tự tính chi mà para para cua tại vì nứt mưa chủng loại ni phong đại bản vụ ấy về ai đừng thưa ở dương khát băng thạc vị ca para para tới cứ việc ở châm chưa mùi đừng ở vây đẹp dương trong bàn thì họ thay cái đã thao uy rế sai của mũi xôn xôn nó pe là trong chi việc là hai chứng việc vì hai chi rư vi là lý khla ai khla chứng à sai phù mùi nâng việc bà có thể bàn đó sai phù mùi thì việc ai những thôi chừng nâng tờ tiền bảo quân chân đi chi chấm lệnh mũi đã bóng phôn và chi cả sẽ khỏi những cua từ miền cài và đang bố tha và lòng tất khi miền bóng phôn cả sẽ có một chấm nướng quạt tinh chi nâng cỏ sắp bàn chọc bóng trong chấm lệnh như thế về khá chi kram đây kram đang chụp nế bà thì ra có cứ cấp bẩm bảy thái cực bố tử lưu sử chân đời lô từ không bàn tìm điều chúng ta tra này cả bắt bóng xả thiết cư về miền cả thể cho được xa tại thông lá cứ chi về miền ở Phật cái môi Pariyaka nó bây giờ việt được cho việt thu ở chi nó lang cả đằng và lang cả đằng cái này tha vì ở đường bát bong tầng xà thiền chân chi chúng mình mới được bằng phồn cương cua tại mê ta dỗ đằng ở pi ở chúng mình đi hơi nó bây giờ tự tin chi nhưng cua tại mình mới bàn lại đoàn thà tới còn chi nâng vì mình ca rồi hai chứ coi chẳng là đây và bữa sân chúng mình ca cả đằng chỗ cái này hơi xong bà chỉ viên đó công công tinh là chín euro chín ở đây còn là o hai về miền là bà chẳng tha vì ở miền ca cả đang chụp này bà ni chi chấm đây mua được bằng phone những cua tại đăng cua tại chùa ruộng bà không ca prapra chỉ muốn chi nước ở việt tâm tới từ tam làm cá có được chi dừng prai tới việc mình khát bóng cho mùi nâng thay vì cả hai mươi tiết trong số lực từ hôm đá thì tôi tặng ca ly là bài chi u thì họ ta ca chỉ có bị chán quạt prapra chi nâng cứ còn lấy pi mục bà tự bình mục bị chỗ khnì ở tiết tông tận năng ca lên là bài chi pi mục tự bình mục bị chỗ khnì ta chấm po ở xa thi đại vì nơi không chi ni muốn muối ta về miền ở pro tự cam thay vì ai tận năng bắt bóng tận năng xa thi rồi bỏ chi ni muốn muối để được coi như nào đấy bà bắt ở bờ sân chi quật ly là bài chi bay mục thì hoặc là bài trọng mát nhưng pro pi mục rồi gọi cái khác là trang thay một tí tiết thay bay mục bà bà quát chỉ bà quát lý mà xóm xa là mốm bà ở khăn ông bê nâng tay mà đón cứ việc mình chỉ bánh hà vậy thế bọn tay bà quát lý hai cả tục mà rồi dịa tục bà ở đó ngày cả là khai krau ấy rồi cùng một khai krau anh chứng chi đừng ổn nâng về miền xa thiệp xóm xe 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 này cả nà tờ vì bà bò cho môi nâng bà giá khá hay viên đầu lục lòm khăn ý anh chứng vì anh nâng miền là cả vô tọt cảm hay vì ai bằng cả bàn tờ chỉ xa thiệp xe mấy mũi rồi có bắt xa bắt bóng xa thiệt tình châm nam mùi dẫn vô lõ bóng phôn cua tại lia chí bà thân chị bài chi lia của bạn mà lùm môn pra mà ọc nông bê nâng đầm ở cổ hai cùng ai tục to từ tháng ngày mục rồi viết với bắt bóng xa thiệt tình châm được nè bro dẫn đăng xa thiệt kì mì gư viên bê khá cư viên nâu dù mùi khá bán này tập tại viên nâu dù mùi khá cư viên mình bỏ tự cảm hơi viết cao đã vậy thầm mấy mũi hơi viết bắt bóng vậy mùi vâng bà đi chi khi ông ta sẽ kết khởi tha bằng phong cả có cứ còn lì chi chân một chỗ này sao tại cái thà bây giờ bài tập một bốc vì tất cả chúng ta phải được chân chân còn lì chỗ này cứ nghĩ sâu không cả bài chúng ta đôi lúc từ không bài chúng ta chú nhớ thà bờ sân thì bằng phong dừng lì chỗ này hơi dừng para tại một bên này ó vì ở miền cả cho chụp ảnh hà thì bờ sân thì bằng phong lì hơi tục bà dịp bê dũ mà cha ta chấp nhận một sắp đặt chứ này chi từng ăn nó cứ vì ai nâng bật bóng xả thì mình bật cảm mùi khí bạn bà bà chứ hôm nay tham bảo ôn những được ai cắt bóng cho mình nâng thạo vị ca bà không ca bật bạch chi hơi trong đây một tiết tiết tông tận nâng bà tực mấy đợt lúc bài trong đấy chun tha những bài chi nó pe đầm miền tực xóm sọp chỉ tu tư sầm rạp tức để xóm sọp sầm rạp cá bật bạch chi hai đầm nam vì ai sọp vô bàn ó miệp sợ tập hiếm nước ta cùng được tức bình man milimet được gọi bình man xong thì mà đã đồng bày rồi cả bài chi bởi những từ lực tì sẽ hay cụ chết bởi những ai sổ bàn là ổ bà bà chỉ tư tấu cùng rất đại xóm sổ cứ dương ai chập đào vì tức nông cùng rất pram xong thì mát tâu đọc pram xong thì mát cùng rất này cứ lùm mốm xóm sổ đồng bày pra chi bàn hơi bà hai cái nông cảm này cùng rất tức chữ bà mới thà bị khá sai bằng phong cách sẽ có ở miền thực tế sát tập pi một liếm cứ tức nước việt về lực cũng rất là tập pi hạ sập xong thì mệt bà mới tha ai tập ba chục cuốn nữa nè chắc bây giờ bờ cách sẽ có cái parachi từ lơ đầm nặng sai không tức và nâng ta vì smart pi này ca sốt yếu sát thiết pi chỉ bà cho không được chiến ta atra bảo biết những ai tập mà ba tập mà tha ba tập mà hai pi rồi đó bà bờ sân chia tức trâu hùa
ประมาณโดยเฉลี่ยลูกจันทร์เลิกมันตรมกบาลจะกงหรือกะลาเม็ดอัตราในการสรุปโยสาธิตจำนั้นคือมันจะได้ประมาณได้อาจบานตรมสายสับต่อหาสับเพริ่ยโปรยบานตื้อระบายในจีให้หนึ่งตึกนั้นคืออัดซ้ำสลบเนื้อเต็งจังให้มวยเทียดตึกนอกขังเลยได้คือเวียนเมียนจัดเวียนเมียนเพริ่ยจะได้จริงตึกนอกขังได้จังสาธิตจีได้รุ่นลีจีมวยหนึ่งตึกนั้นคือพิจารณาคือเวียนนอกขังเลยให้ตึกนอกขังเลยเราก็จะอัดอาสลบสาธิตจำบานเต้คือวิสรบานปีสาธิตจำได้เนาตึกจีมวยหนึ่งตึกนอกขังได้จังระบบได้นอกขังเลยจีมวยหนึ่งตึกนอกขังเลยได้นั้นคือវានឹងត្រូវបាត់បង់ដោយការហូរទៅទីផ្សេងឬក៏ជាមួយនឹងរំហួតនៃកម្ដៅថ្ងៃអញ្ចឹងជីហៅតាមទឹកខាងលើនឹងទៅអស់អញ្ចឹងទៀមទាស្រែរបស់យើងមានទឹកសំស្របល្មមមិនច្រើនពេកហើយក៏កុំឲ្យអត់ពេកដែរបាទហើយក៏មានការសួរអំពីប្រិយមិត្តរបស់យើងផងដែរទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានៃការប្រើប្រាស់ជីហើយចង់ក៏ស្បានសួរថានៅពេលដែលយើងបាច់ជីបានមួយថ្ងៃហើយនេះស្រែជប់គ្នានឹងសុំបង្ហូរទឹកបាទឆ្លងកាត់ស្រែយើងតើជីនឹងនៅដែលនៅក្នុងស្រែរបស់យើងនឹងហូរទៅគេដែរឬអត់បាទន័យថាដល់ពេលគាត់បាច់ជីហើយគេសុំបើកទឹកតើសាធិធជីគាត់បាច់ទៅស្រែរបស់គាត់នឹងវាហូរទៅស្រែរបស់គេដែរឬក៏យ៉ាងណាដែរបាទបាទជាការពិតណាស់ចង់មិនចង់វាប្រកាសជាទៅហើយព្រោះអីជីទាំងឡាយគឺវារលីនៅក្នុងទឹកហើយរយៈពេលតែមួយថ្ងៃគឺរុក្ខជាតិរបស់យើងមិនអាចប្រើប្រាស់អាសាធិធចិញ្ចឹមពីក្នុងដីឬក្នុងទឹកក្នុងស្រែនៅក្នុងស្រែរបស់យើងអស់ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបាច់ជីហើយមួយថ្ងៃទោះបីជាស្រែយើងមានទឹកក៏ដោយក៏ជីនឹងវាមិនអាចរលីភ្លាមៗបានទេប៉ុន្តែបើជីរ៉េអាចប៉ុន្តែរុក្ខជាតិក៏មិនអាចស្រូបអស់ភ្លាមភ្លាមតែម្ដងនៅក្នុងមួយថ្ងៃបានដែរហើយនៅពេលដែលគេសុំបរហូទឹកទោះបីបរហូឆ្លងកាត់ក៏ដោយចង់មិនចង់ជីរបស់យើងគឺប្រកាសជាហូរទៅស្រែគេដែរហើយបានបាទខ្ញុំមិនន័យថាអត្រានៃការបាត់បង់គឺវាទៅតាមនឹងដែរអញ្ចឹងបងបងដែលបានសួរបាននៅសំណួរនេះបាននឹងបានយល់ហើយថាយើងនិយាយរួមថានៅពេលយើងប្រើប្រាស់ជីហើយគេសុំបរហូតទឹកគឺសាធិធជីគឺវាប្រកាសជាទៅដល់ស្រែរបស់គេហើយបាទអញ្ចឹងអានឹងជារឿងមួយដែលបងប្អូនថាការធ្វើស្រែគឺមានការយកយល់ការជាស្រ័យឬក៏ការសហការគ្នាបាទទាក់ទងចំណុចនេះហើយក៏មានសំណួរមួយទៀតផងដែរក៏បានសួរថាតើសារធាតុជីដែលយើងវាអាចប៉ះពាល់សុខភាពដែរឬក៏យ៉ាងណានៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ច្រើនទៅលើដំណាំបាទអរគុណសម្រាប់សំណួរនេះទាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាប្រើប្រាស់ជីទៅលើដំណាំវាមិនអាចនឹងប៉ះពាល់ដល់សុខភាពមនុស្សទេទោះបីជាយើងប្រើប្រាស់ច្រើននៅលើដីក៏វាមិនអាចមានឥទ្ធិពលផ្ទាល់មកលើមនុស្សទេព្រោះដោយសារតែវាបានឆ្លងកាត់ជាមួយនឹងការបំលែងការស្រូបយកពីរុក្ខជាតិហើយបំលែងសារធាតុចិញ្ចឹមនៃជីទាំងអស់ហ្នឹងទៅជាសារធាតុផ្សេងៗឧទាហរណ៍ដូចជាជីយូរ៉េមានសារធាតុអាសូតនៅពេលដែលរុក្ខជាតិស្រូបគឺវាបំលែងសារធាតុអាសូតហ្នឹងទៅជាប្រូតេអ៊ីនទៅជាប្រូតេអ៊ីនដើម្បីចិញ្ចឹមខ្លួនវាដើម្បីផលិតផលអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទទួលទានផលគឺវាយើងមិនមែនទទួលទានសារធាតុអាសូតដោយផ្ទាល់នៅក្នុងជីនោះទេគឺវាត្រូវបានវាបំលែងដោយរុក្ខជាតិហើយហើយអញ្ចឹងសូមកុំមានការភ័យបារម្ភជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ជីទៅលើដំណាំហើយយើងទទួលទានគឺវាមានផលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពវាអាចមានថាចំណុចតិចតួចមែនទែនវាមិនអាចធ្ងន់ធ្ងរដូចការប្រើប្រាស់នៅសារធាតុគីមីដូចជាថ្នាំពុលកសិកម្មមួយចំនួនអនុបើសិនជាយើងបាញ់ភ្លាមទទួលទានភ្លាមវាអាចនឹងប៉ះពាល់ភ្លាមភ្លាមប៉ុន្តែចំពោះជីគឺភាគរយតិចតួចមែនទែនសឹងតែมันអាចកើតឡើងនៅបញ្ហាដែលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពបាទសូមអរគុណច្រើនចំពោះសំណួរផងដែរបាទបាទអញ្ចឹងបងដែរបានសួរនឹងបានយល់ហើយបាទហើយក៏បានស្ដាប់ជាមួយនឹងការ live របស់ Facebook លោកទឹកខំផងដែរឥឡូវយើងបន្តទៅសំណួរជាបន្តមកយើងទាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ជីឥឡូវយើងងាកមកទាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ថ្នាំកសិកម្មបាទតើយើងគួរតែប្រើប្រាស់បែបណាដើម្បីឲ្យវាបាទត្រូវទៅតាមបែបប៉ុតហើយមានប្រសិទ្ធភាពហើយមិនប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពសម្រាប់យើងដែលជាអ្នកប្រើប្រាស់នេះបាទបាទចំពោះបញ្ហាថ្នាំកសិកម្មគឺយើងហៅថ្នាំគីមីថ្នាំពុលហ្នឹងគឺវាមានបញ្ហាច្រើនបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់ទៅមិនបានសមស្របត្រឹមត្រូវតាមស្តង់ដារតាមវិធានការការពារអញ្ចឹងវាអាចប៉ះពាល់ដល់សុខភាពអ្នកប្រើប្រាស់វិញហើយការប្រើប្រាស់ទៀតសោតបើសិនជាយើងប្រើមិនចំគោលដៅទេគឺវាអាច
miền bánh hát đo đầm năm phần dưỡng ở lâu nít nhóm xôm lược vô ông bì giờ cả bà bà thân nằm xa máu thân nằm xa máu ní cư dương ở lâu nâng dương miền bì bộ phết cư xa máu thân nằm không gặp xa máu hay nâng thân nằm bánh cao vết đọc bà lộ gặp vết xa máu đọc dù bố thân nằm không gặp xa máu ní ai nâng chìa thân nằm đẹp thầm mây mình tên và ai chìa ai nâng bà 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 thông rì dạp bê bây rưu bùn thân nằm ní tế dương bà bà thân nằm ní cư đồng bây cầm ỏi xa máu gặp xa máu vết đọc nó bê rì dương bánh bruce râu phần tay ca prapra thanam ní cư tiêm tia dương pra nô bê đã sâu crop sâu vào dương nâng râu bàn bằng đó hời ca na đã sâu dương ọt bàn bằng đó chân vì ai nâng khung tăng crop sâu vào dương tiền chân dương trâu bằng đó sâu vào hời miên bà lô gạo bày mọt chám hời nâu khăn ông sài vào dương nâng cư miên ca riêp trong đây ở bàn sma lõ hời nâng miên tức xâm rạp bình chô đâu khăn ông sài rốt cả na thì dương khung crop sâu máu hơi dương tục mình đòi tục ở đây nó bay cả hai anh chứ à crop sâu crop sâu máu đây nó không đây đây mình bán ba chục mua nâng tham nâng viên nâng miên là cả đọc màu mà đòn đọc màu chục tiệt mày chứ tiêm tia dương mình chưa tức nông sái đầm bay của mọi đây dương bị bay cả hai chứ à tra phi rồi này ca crop crop sâu máu nâng cứ buộc mình tên được hỗ trợ đó cao sấp được cao sấp năm phi rồi trong quốc ca praprathanam cõi pe đỏ smau cõi pe đỏ cứ để cái nạn xong xóm này cả bánh nó cứ bánh cho lo pi smau nó pe đã đam sau dương chắc hay dụ đập ram tàu một hai tháng ấy hay nó không sai bao dương miên tức rồi coi miên đầy đầy sáu để ai đã cho ăn tứ trút trút đầy phóng nó cứ lo hai hai pe và lia đập bánh nó cứ bánh nó bếp rất cho lo vì mong bùm bốn rồi mong đó hỡi cứ nó bếp đã sạc sâu rồi có sạc sâu màu dương nó có vì sinh ngồi lộ cả nà được sạc sâu một bếp có dương bánh tới vì ai bạc bỏ đọc sẽ tập hiệp thân nằm đây bạc hỡi bậc ca đây mình cua bánh thân nằm cởi bếp đọc vào lột nâng thân nằm sâu màu nâng cứ nó bếp đã đọc sâu màu nó chạp bếp dụ đó là mặc hai ấy là nâng dương bánh tới có việc mình ngọp đầy tôi bây giờ lẹt hành mình tật mình ấy đó cứ đám xa máu việc thông cục còn ai cứ hai việc ở tranh thân nam tế hay nó bè ở đây sai dương xung ngút coi dương mình cua nâng bao đây hơi mùi tiết nâng cứ cả bánh thân nam xa máu đôi mình đăng pi bập hết xa máu hay nâng bập hết thân nam cũng chặt cứ chạy tạo bánh to to tam khá nỉ đôi mình đăng bập hộp chứ ba nâng có thể bánh hà mùi đầy thì tôi thấy là các bà thân xa màu khi mà tay tôi sẽ kết khởi một con cà dì co nâng đối với tay tôi lực xua thì tôi thường bằng hai nít cứ khi mà tay tôi xua chi hồ hai đài bọc con cà dì co mùi chùm đuôn còn tay tôi mình cũng là thà xa bọc con mình là xa màu bằng việc đó là nâng xa bọc con mình chẳng một hệt bằng tay nó phải có tình thân nam tới cứ bằng mình thân nam bị bây mục xanh nhỉ bằng tay có thà bà con bánh đang mà mốc viên trong này bị lì tràn hay chúng này hái chúng được bà con cứ có lấy tham tiền mồi mốc pi mốc bay mốc nước bị trộn này trong po kali sa thiết bay mốc pi tập bay mốc bị trộn này nước ta về ai miên ca pa po tập nước sa thiết được ai miên pro để cam tập mồi nước sa thiết nước bị bắt bong trong mồi nước thiết là sa cam tập lơ ca sầm lao bỏ họ được chuyện đi mồi được mồi được coi như là đây bà ca bắt nhá tiện tôi mồi sa thiết kim mỹ cứ việt tay để miên pro để cam trong mồi này hái nó không cầm đất đây cầm măng pi bị cầm hôn máu nó cứ tầm đâu bàn tay sốt sốt mười một tê cả na thì dừng lý vì ai đang ngờ miền bắc cam bàn tay trong tầm đáp của phe tham đôi khi nia đôi chỉ tham xem máu chấn bắc cam ở viên tham xa thiên chưa ở xa thiên ở không tham thì mùi nó cứ vì ai đang ngờ mình phải pro khăng đôi chỉ dừng lý tham xem máu hay đang tham dừng ngữ được gọi lý tham xem máu đang tham được cầu tê pro hợp của phe tham cầm chặt xem máu vì ai đang nâng ai nâu dùng mũi khí nha bàn bàn tay vô lỗ cua cũng phá thăm lì ấy cũng ai lì khí nha chẳng mục bếch vô ấy bếch lá vì ọt miền vì ách phương nâng bắt bóng bởi sao được hiếp khá thái có vì mình chăm cô đau để dân chọn bàn đại bếch lá bà mấy lúc tiêu tông tình nâng ca phá thăm mà bà à lấy dân tiêu tông tình nâng ca phá thăm cũng chắc sẵn là đoàn đoàn tại dân cụ phá bếp ná vì sống sớp hơi miền sớt tập hiếp sống lập vụ sạch chẳng lại đã bổng phán tử lỡ đồng nằm mình thật là đồng nằm sớt đi đồng nằm xinh xinh bao dân bà bát tiêu tông cho mùi nâng sát lợi cư dân và đào sống khán tử lỡ tự cầu sống lập đồng nằm sớt rồi bây giờ đồng nằm xinh xinh có ai như đấy
tôi thấy sát lợi ích dương cô tập bình đất mơ nó không sai rồi không chờ ca phần dương nắng cả này khơi vật đồng miền với dương chập đàm bành hai thì dẹp bê đập bành nắng cứ dương chập bành cho lo vì mong bốn tổ mong của mùi là nghị rồi cả sự thiện nắng cứ xóm xóm nó xâm rạp sát vì chênh màu khăn cả đáo cho nên dương bành cả đá thằng ngày cả đáo cứ sát vì có cả đáo đây chân vì rốt tổ rô thì trô tổ nâu không đau được không cái này là mùi chẳng tôi bây giờ bánh câu việc vì mình ban ở bạc bỏ vào việc là chẳng cho lo được dập về đập bánh nhấn cửa bánh nó về mong bún đồng màu của mùi là nghĩa hay à cả sự thiệt lo phòng đài hay xâm phu đâm nạ ở tập câu đài bằng plan sâu bình cứ miền đằng câu si rung đám hay đằng câu mua sắc nâng dương cua pra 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 thân nam chriệp cái hào thật systemic insecticide thân nam xâm lập sạch ớt pra chriệp đại ai miền đất sạch đập hiệp chỉ chiến thân nam đẹp bạc toàn vô tự câu đôi tự câu si rung đáo bế khá vì nó bồn với nó khăn nâng sốt bỏ mềm bảo nâng cứ tháng năm ấy gồm mình ai giờ mà thưa ơi vì sạp bán này vì ngọt bán này nhưng mình đẹp trai vào phía tháng năm chế tiếp tại mình sẽ được phép để dựa về đọc 4 tháng ngày nó về đời vì nhớ chẳng vì chọn rung đào máu cứ việc bạc cho mùa tháng năm nâng chẳng vì nó ngọt nó về đọc bạc cho mùa tháng năm mới tiết bảo khánh tha mấy lúc bị chị em bị về lý này cả bành vì mình sẽ tập hiếp từ cầm chặt sạt lợt thì tôi đang mong cứ mong muốn là mong vào mùi là nghiệt cho bởi không khả năng những bánh bị bật hay là bị ngày chỉ biết cứ khi mà ta kê khơi mong muốn có các cột bánh và bị ngày cái đặt ngày tròn chỉ muốn là cả bánh tháng năm sạt lợt nó bị đặt ngày tròn ta sa thiệt đã bị những bánh nó bị cầm chặt từ sạt lợt chúng ta bị miếng cá sai pi lo xong xong từ tam chẳng hạn thì sẽ cảm xâm rạp sát lệnh để có được yêu cầu dạng nào đấy bà chấm phúc bê và lia cứ vì mình bác bó đó là à, xa thiết sẽ cảm nó không ngờ thân nam nâng tế phần tay dương kết bi và sát thập hiệp cả nà thì dương gọt bà thân nam bộ phết bác bó đó chẳng gọt bánh nộp bê thân ngay cứ bộ bán nó không ca xâm lập tờ cầu nâng vô tờ cầu rồi có sát lập xem xe nâng tại thân ngay cái đáu vì rốt tì rô cái lãnh chỗ đại hời và dương bà bộ phết thân nam bác bó đó chẳng cứ mình nghe nâng bà xâm lạp về tên chứng về lia xâm sọp cứ bê tự chạy bản thân nó bê bất cứ rồi cái chết bao giờ mình riêng mình xâm lạp chứng dừng mình cứ bà thân nam tên chứng bê đã xâm sọp cứ bê là nghĩ bê đã tự chạy mê tự cho tự chạy cứ sẵn lát viên nâng chanh màu bầm phản đôi bê khác từ câu khác vì chanh bê dục cả sẽ có khác bằng đừng dục tiệt và đạp lượng bằng chứng cứ sát lát viên bằng plan là pe đàn nít trẻ thì chẳng dưỡng cua rước pe là xong sọc bà mới thiệt bà lấy dưỡng bàn pi chúng nói cho ấy mùi cứ tế tôn tận nằm máu nằm sát lát tế tôn tận nằm ngư vị mà đòn bà ta dưỡng prapra bẹp ná đồng bài ở bên biên phụ sự tập hiếp công chắc chúng ngư tờ lứ đồng nằm sở bỏ chương trong bố đồng nằm sở chịp xếp sau sang có ốp rư gò bọc hết bùi có ốp xem xe nắng đôi chìa rùm đua ấy dễ đám cứ chùm ngư đại dòng khăn dân kê nắng cứ chùm ngư bà đại bóng ôm dịp cả sẽ có dân hào thật cá hơi cá ní cứ việc cao là nâu lơ lắc hơi nâng lơ có cua hơi nâng bê nâng cao lơ có cua bóng ôn dân hào thật rồi liệt có cua ở bên tay bánh hà nó bảo viết cứ cả là đói mê rột chùm ngư bà tầm mùi tế bạc chùm phú hờ dân thân nam đại dân pra nâng cứ thân nam xâm lạp sất đa miên xa thiết azoxystobin nâng diphonocos nasol hay bần to bị bánh nâng dương trâu bánh lợt tìm mùi nâng bay ngay cái nói nâng dương tàu bình đất mùi sâu dương thả à giả thà nập hiệp ngư nâng vì prai pro dạng mệch vì rì tàu mộc tiết rư cầu viên nào trắng rư cầu viên ruộm à xa nhà ở bầm phai nâng và sân chi dương khơi thả vì ruộm hay chẳng mà này thằng thằng nam dương nâng mình bật tập hiệp vậy chẳng dương ai nâng bánh thêm mà đoàn bị đoàn tiết tới đồng bây tốt cắt à cả thịt tuyệt đá này chừng ngư thông mây màu tiết còn tại cả nà đầy dưỡng bánh tư bị đoàn bị đoàn vì nâu ta mình thòm thói vì nâu ta rì tàu mốc chẳng dưỡng cua tê rô thông năm thông mây đồng bây tốt cắt về phòng này bà hơi trong phố ca bánh vẫn chứ dưỡng bánh ai bê bất được bê là nghiết bánh tái nó bê đá sẽ lực sâu bỏ dưỡng sẽ ngủ lọ bà ở con tiết tôn tình năng ca bắt đầu là cho cái tê tiết tôn tình năng ca bà bà thân nam cử chí bê bà lìa đại dương bà hỏi xong xa rộp miệng sơ tập hiệp từ lần năm bà dương
nông ca cầm chặt nơi cái tài chẳng rai được chia smile chung ngư hay nâng sát lại chế đàm chia chung nói bằng to mới tiết và tiết tốt tình nâng ca pra dùm ba tìm được chung tròn hỏi chân chia vị thiên ca nè nôm và cơ đồ chia ăn vọt của mọi mít ca pra pra thân nằm nâng vì miên bác bò tạo được sự phép bảo dương nó phải là dương pra được có dương bánh thân nằm nâng và ta dương cu tại mình thiên ca ca phê dạng ná đồng bây cầm oi xa là thiết năm để dân banh tờ lời đồng nằm ở dương nâng vì phát bom lực sự cập hiệp và rồi bỏ dương đại chi chuyên địa pra pra nơi tháng năm ca sẽ cảm tưởng đi bà bà đờ chung po vì thiên ca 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 phê xa là thiết năm bây banh tháng năm nâng cứ miền bị bây dùm nói đá cứ dương trâu bị mát nó về dân banh tháng năm ca phê chấm hai tức để lý tháng năm nâng việt xa nhóm vị chô tôi không chấm mốc không nông một phần dưỡng sẽ bị cả áo vên vên hay bị mũ sẽ bị chương không một chất chất và sân chỉ ai vên ta để cổ chất này dưỡng nâng bỏ so thả lọ nâng cô tại bị đại rồi chấm hai tức để lý tháng năm nâng gửi ai nâng xa chụp này hay ai bằng có bánh hà phòng đài mùi tiết nó cứ nó về là bánh tháng năm nó cứ chia viên cùng bị xa xa hay cùng chỗ ở đây rồi à chấm nói ní nhầm khơi chả ra nó phía chả ra nó cứ quạt về khá quạt bị xa xa và đá rồi hãy cất cho tổ bánh tháng năm về khá quạt cổ bộ bánh tháng năm nó cất bớt vào đây à phê cổ bánh năng đấy chứ là nó bánh hà nó cứ có thân nạc khăn mình tên cái này thì dân chỗ vào đấy dân sớm hay dân ở đằng thà à chấm hai tức để miền lì xa thiệt nam bồ lưng vì nấu việc bên phải giá cả cái này thì dân sớm chỗ cứ việc việc ách bác bó lươn mình tên từ đó tới khăn ông xảy riêng hàng khăn ông khoan dân hơi mùi bên tiết dân trâu score vì bộ phép bánh ha đại ca lăng nó khăn ông cả dịch than bọn dân khăn ông chạy ca khăn ông xảy phần dân một nâng dân bà thân nằm đầm bây ơi bà tớ vì trong cô đào cái này thì dân bà ở trong cuộc đấu việc khát bằng từng bề về lý khát bằng từng thảo vị cả chuẩn cá về ai miền bảy hà đó khối đó đồng nam phần dân cá pi sa pa muốn nhóm bạn cho từ từ sài cá sấu com mình nhận được hàng trời xuân sport nó ôm vào dân nắng tại cá sấu có cận nông cô vừa đây thế tàu từ mưa sài quạt hai là sài chết quạt nắng nhóm khơi mang nghi tàu từng o su quạt là ông kiểm anh tham ấy ta sài nắng sao chả ăn cả bánh tham sao bà rồi hay sao cả tới sau cả tới và mang gì tàu từng off tàu từng off gì tịch mộng bà hay mùi tiết tiết tôm người ca prapra nắng cứ cùng pra tam ca nực khơi rồi có cùng pra tam nè tới tới giờ tiêu hết hả sài cái miếng sao bộ phết nô vận tai mình bật quạt thả sài dương miếng sao bộ phết nâng đai tê chẳng dương trâu tàu bình đất mưa sài dương kia bạch chạm thả dương miếng sao rồi gồm miếng bánh hà nâng miếng on và sân chỉ miếng mến chấm dương tính tham vô một bà bà hỏi xóm xa rộp cho mùi nâng bánh hà lại cả đàn đôi giờ mất phía khi nhau có thể can ở bồ sát của thà nó có nông xe cả sẽ có để gọt cho tập chụp tôi nâng gọt và thà xe rai xe màu nâng các làng bà hãy dịp răm phía rồi này này tay đấy xe còn có thể bàn tay có tính tham vô một bà nâng ọ chỗ đó mà chiên mà phây mươn tôi xám xúc mươn cứ người ta chung nguồn để bà bà nâng cứ việc ọt xóm xa rộp cho mùi nâng bánh hà thì cứ chùm này trả ơn chiên vậy là dừng trâu chùm này chân bánh hà nâng cứ xâm khăn mình tên bóng phôn trâu đất dô tha dương thơ cả sĩ cam thơ sài thơ chạy cả nâng cứ đâm bây phô chùm nành chân cả nà thì dương chạy tới pra lực cầm rất thả vị ca lực cầm rất chân cứ ọt miên man chân anh mô vinh đi cứ thơ thơ sài ôi chân cái thơ sài ôi chân thơ hai song tới kê ọt miên man chân anh đi khát tới bê vô lý hay khát thả vị ca hay bỏ ra sức cập hiệp tiền và hay mùi tiết nó cứ bà sân chìa miền bánh hà thân nằm cập bốc mà lơ sức bài rồi chỗ mọt chỗ này chỗ mọt ấy nó bà nhập liêng cho mùi nâng tực sát mà nâng phần cổ bạc thóm hay bà nhập chôn nẹ chôn ngư nẹ miền bánh hà nó cứ chôn rung cơ nâng tông cam đô sức cập hiệp rưu một tí bếp để nó chật một phút đồng bây ở bếp cái chú em cái miền thiên nâng ca đồng bây nâng xâm át chết bố lấy xem xem mà cũng lâu bà đại bà đói bố bánh hà nâng mình chụp bánh hà lên sao thế thân nằm vì ai nâng chôl tam ca tu tiên đợi bà tòa tam ca sổ tam đồng nọ đồng hớm
hay nâng mùi tiết nâng cứ tam chìa tam sắp bảy chứng và sẽ dùm miên bánh hà cả láng cứ trâu bình nhạp tùm tí bệt bà cứ chân lô gờ tự không xâm rạp cả cho rùm chàng bọc bài hay chồng đối nhất cứ chìa chồng đối xâm khăn bền tên là bóng bồn cả sẽ có dưỡng tại anh ta khơi miên bóng bồn là cốt bánh thân nam nâng cứ mình sẽ dùm miên ca ca phê bồn bàn tì hà vầy để chìa cắt sắp cốt xâm có cứ cốt bánh thân nam á bê cốt sắp rạc cốt bì xà bà rầy anh ấy chìa chồng đối mùi đã tha chiết bồn là bọt thân nam nó cứ vì chìa chồ tạm xài mà rầy chân vì chìa bánh hà hai bực nông cả này bồn lời đô bà chìa chồng đối tha dương công bà chia ba lệch luôn anh bà chim hiền bố một sân đi bà bò được bái dương cua tầm mình cả liên sập mát mà thằng ngột tực lo sập mát cho mùi sập bù hơi mình cả làm số dương chặt từ mà được sập phi được công ty về là nói chết công chia ba lệch luôn anh vừa thả vì vừa chôm từ đường phải hạt con thua còn đây cứ cho nó tự không là sao đi dừng lấy chứ chẳng coi tài lộc miền đối với chỉ cả đạp xe và xong cùng chơi bà bắt xong thay một chúng nên tích tiết cứ chúng nên tầm khăn mình tên món tiệt tôn nên là bánh hà bà thiệt cho cả sự cam được chỉ chi tháng năm nâng cứ bóng ôn trâu mơ lờ cao bãi chạy ngay khai cho năm phút cùng nọt chúng nên như tầm khăn á rồi ấy cả nà đã bóng tinh bóng ôn tinh tháng năm hồ đờ lê mà bà rư gà bà chi hồ đờ lê nâng bật sẽ tập hiệp côn tập hiệp này tháng năm nâng cứ rư gà chi nâng cứ vì có mình miên cục đôi đã tháng năm đã trâu chung đã miên nó không thay tập miền Nam nó không ca tập bàn thì hơi một tiếng nó cứ ca an thì cái đây này nó muốn tập cùng tập khu cùng rất rất cầu cùng rất